Muthenya na utuku, na utuku. Muthenya na utuku, na utuku, na utuku, muthenya na utuku. Akoro na koro. Rita Ngugi. Kinya nthaka nare. Rita Ngugi. Twana twonthe cukuru. Rita Ngugi. Atongeria guntu kuonthe. Rita Ngugi. Rita Ngugi, Rita Ngugi, Rita Ngugi. Rita Ngugi. Ibwega mutegeri kwithirwa wina twi aja ndene ya Weru TV mubango ni Tuthunkume. Uni mbitagwa Weston Gitonga. Ntuku ya narua twi nte cia Gikumene, aya tukwonana na Agnes, uria ngugi yewe ikwendia nyama ki butchery yewe. Nandi ga twigue rugono rwawe. Irio ni gintu kia bata mono mwirine jwa muntu. Irio ibio binenkaira muntu inya ya kurita ngugi ciawe o ntuku. Na irio mwanya bierigu mwanya iria binenkaira mwiri jwa muntu. Kwina irio biethawa biina proteins, carbohydrates, na into bingi mwanya. Nyama ni inenkaira mwiri rigu ria proteins. Tirimana na Agnes Kathambi, uria ni mwendia o butchery yewe nte cia Gikumene, na uu niu athunkumaa. Mbitawa Kathambi Agnes, na mbita ngugi butchery. Butchery ka ithaira iri located at Gikumene, itawa Steak Parlour and Grocery. Ritwa ria butchery yewe i Steak, iria ni nyama itina mwindindi. Nontu buu, indende kumenya niki agitire igamba gwita butchery yewe Steak. Steak, menya antu ni antu babaingi bendete kugura nyama steak, nandi ikio giatumire mita nontu bwa steak. Nontu nyama iria twendia, actually twendia nyama inthongi mono iria itithere na mindindi mingi. O biashara ikiambiria, kwina mbecha iria muntu ethagirwa aibangite, na Agnes natwire mbecha iria ambire nacio ngugi iji yewe ya butchery. Nandi nkiambiria biashara, nderire my parents nkwenda kwambia ka biashara. Nandi nukumenya no mwanka withire ukibaeja nini ya gukwa mbecha. Na indari ndi kwa hustle, ndona 10,000, bampongera 20,000. Na ichi ya 30,000, icio ndombire kwambiria cio gwaka kuu na mwanka stock ndo ndamanage kanini kau ndari ako. Mwanka ndaka na nda stock. Ndeta na mbere gwa mpari nki save kira nkwona mwanka ndambiria grocery. Indi, ti butchery aki Agnes enayo ya kumuretea mbecha. Ena kinya grocery o au, iria endagia into mithemba ingi ya kuruga. Nandi kiria giatumire mix butchery na grocery, menya kwi into biria biitanairie na nyama, uja matunguru, nyanya, ndania, cabbage, ikio nandi ndamixire. Kuthiria customer ngugi, nontu eja ethiria kanyama kari aja na cabbage na matunguru jari au, menya atitangi. Ni ari bakai mono be ngugine iji, na indende kumenya niki Agnes augire gatonye ngugi iji ya wendia bwa nyama. Nandi menya kwi msemo juria juuga, "What a man can do, a woman can do better." Ndenda gu challenge, ndathugania ndugure butchery, nontu ingugite na babaingi, and it's very unique. Nontu utiumba kwithiria, uti mwari umba kwithiria akiendagia butchery. Lakini ndenda gwi challenge. Nontu into iria mpendete, it has been my passion. Na ikio ndambiririe. Ukiambiria ngugi, no mwanka utege antu aega a kumika, aria ukaumba kwona ateja babaingi baria bakareta baita ki ngugi eku. Na Agnes naturaithirie gitumi kiawe kia gwika ngugi iji Gikumene. Na ndimenya ndategere ndona antu ba kuuma aria kwina bypass ba ruguru, bari bena mao ona aja Gikumene market kugura nyama. Ndona nkabaretera akui, nkabagita maguru ja gwitia na ja kwinama naria, bakeja aja akui. I ngugi Agnes akuuga ni iretaga baita injega na kumutetheria kwaramia ngugi. Ii, nontu kuuma tukwambiria, ni tumbaa kwona, ndumbaa kwona uu 2000, that is profit per day. Ii, nandi na inya services cietu ciithira ci different, nontu bati ukeja kugura kanyama, twithira tugigupromote, tugakwandania. cia kuruganiria. Ii. Na ituthithagia free delivery. Na kwina kiria gikaira Agnes inya nkuruki ya kurita ngugi iji, akiuga ni njega kinya nkuruki ya kwandikwa. Na ndimenya iji ngugi iti na stress. Nontu mbijira ndachuria nyama au, customer akeja agura, na nkona profit nkuruki ya uria witite gutinda guchwa ngugi, nontu thaa ii actually ngugi ti rahisi kwona, lakini ukarugura biashara eku, au uti stress. O ntuku, Agnes etaga kithinjiro na aria etaga kugura nyama iria ejaga kwendia aja Steak Parlour. Nyama mpomba gwita kugira slaughter. Kwina slaughter around Gikomene au, niambita nkagira nyama. Ndambiririe na kureta 10 kgs, lakini nandi at the moment nkumba gukinyia uu 28, 30. Nandi gwe nenderete gu catch up. Agnes akwambiria ngugi iji ya wendia bwa nyama, achore bawe batetikagia ati mwari no aite ngugi ta iji ya butchery. Indi Agnes abonia kinya we no ombe kwendia nyama ki butchery. Nandi babaingi barigara na atia umba kwithirwa ukiumba kugita mwendende, nukumenya ugwe men mbere kana ibo bomba kugita nyama. Lakini nandi I challenged them. Riria beejire kwija, beejite kwona, as in, beejite kuhakikisha ini nkwendia nyama, beeja bakethiri nkumba bagitira na nkomba kumbalance. Agnes ena mibango iminene ngugi iji yewe ya butchery kunenea kinya nkuruki. Nandi uni in future mbangite kurugura butchery inene. Nkwenda kuruga tu butchery tutwingi, turia tukauma ingi inene, inene. Na ngugine iji ya wendia bwa nyama, kwina mathina jaria Agnes akurukaira, na kwina uria aciritanairia gutigira mathina jaja jatigwitithia ngugi ewe asara. No urete rimwe itumba kwithira nyama ikirara. Nyama irara, niji nandi irarire runene, kuba batienda nyama irere, na irarire kenyia ya kiro. Omba kurara 2 kg, kg, 1 kg ka 1 point. Nandi that's a challenge. Nyama iria irara, tugeragia kumimix. Ruju nandi tumimix na njeru. Tutiendagia iri yonka. Tukamix, kenda igetaniria uu. Kenda gutigira ateja bawe bagacoka kugura nyama aja o kairi, kwina mantu mwanya jaria bathithagia gutigira ibaukenia ateja bao. Tumba kwithira tukiogura nyama, tugakwandania, na inya no uringe thimu, kethira namba cietu, no uringe thimu tugakuretera nyama o mwanka nyomba gwaku. Na kiri ari ba nthuki mbithi, Agnes ena mataro kiri ugwe. Ki ari ba youths, uria mpumba ubera, ri tugucwa ngugi, ngugi iria ikoneka, nio muntu abati gwita. Utibati kwithira wina specifically ngugi iria ukwenda. Nontu muntu obvious ationaa kintu kiria akwenda, u work towards achieving it. Nandi mpumba ubera muntu, ethira i job muntu agucwa akathuria ngugi, na ukethirwa ukitega ngugi umimena. Kinya kiri aciari baria baregaira aana bao gutonyera ngugi iria bakwenda, Agnes ena mataro kiri bo. Aciari nabo mpumba ubera nontu utiumba kurigiria, ethira mwana oku nakwenda kwenderea, utiumba umurigiria kuthithia untu buria bwamwitithia na mbere. Nandi bakabagwata mbaru ki ngugi iria o uria mwana akwenda kuthithia, ukamutetheria gukinyira untu buu akwenda. Kiri muntu uria wonaa ngugi imwe itiagirite na gweteera kwandikwa, Agnes nagugutara. Uni uria mpumba kwira youth, kinya baria batina ngugi, mpumba ubera ngugi i ngugi. Ngugi, as long as you are earning na utiku misuse, ngugi, ngugi, uti ngugi, na uti ngugi ya men. Ii, nandi ngugi cionthe, uti ngugi muntu atiumba gwita, uti ubati, no mwanka ugerie kenda uremwa. Agnes nagwitikiria ngugi iji ya butchery nimutethetie mono, kinya gwika muthitu juria agatumira ntuku cia au kabere gwikuria nkuruki. Nandi mpumbite ku save. Mpumbite ku save. Iria nkubanga kurugura soon butchery ingi. Ntuku ciijite, Agnes ena kiroto kia ngugi iji ewe kunenea kinya nkuruki. Mpenda kwona, as in, indukuririte mbuchari nene, ina antu, ithira nandi, lakini tekauga nkatiga uni kwendia mbuchari. Lakini mpendete kwithira ndina mbuchari nene, ara nandi ikethira nkiona faida inyingi, nontu nandi tucigi gaka kamwe ikugeria tu wona uria ukenderea. Na ngugi ta iji ya Agnes ya wendia bwa nyama ki buchari, nio ngugi iria athunkumaira ugeto kuraja, tucokete na biuria na mutaalamu. Kinya nthaka nare. Rita Ngoge, eh, eh. Twana twanthe cukuru. Rita Ngoge, eh, eh. Atongeria gontu.